الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Allah tabaraka wa taalar beintihai cúkuriya. Allah tabaraka wa taalar bout kisimma kisimma niyamot ól añárar uore asé. Allah tabaraka wa taalaye añárare Allar cúkuriya goríbolla toufik douk. Allah tabaraka wa taalare mani zaibolla toufik douk. Allah tabaraka wa taalar ador muhabbot añárar dilor mazé nazil gorí douk Allah tabaraka wa taalaye. Hozorot Ibrahim aláihis salatu wassalam, Ibrahim Kholilullah, tañr kissá bout kessú zikir gorá zaiyé. Ila aiyóre hoddúr foóñsi giyói. Allah tabaraka wa taalaye amor goijjé dé burá ói baade, yáni burár zindigir mazé códor kinara ói giyé dé woktór mazé zodi uggúa fua faiyé dé fuawáre, uggúa fua bout bosór baade óiye dé Ibrahim aláihis salamottú. Boiyó bas, Ibrahim aláihis salam burá, burá ói baade, uggúa bañdi, ibá zeéñtte niki Ibrahim aláihis salamor óiye, tóile ibáttu uggúa fua zeéñtte niki óiye, fuawá ói baade, dudór woktór mazé Allah tabaraka wa taalaye amor gorédde hondilla, fua ibáre loiyóre, fua ibár maáre loiyóre, hoçé faáror cérer Mokka Córifor mazé eriyaré de aiyó, yián Allah tabaraka wa taalar hókum. Subhánallah, añárar eçé hodún manúic ehón e zobanar mazé nuwázó foré, macállah, gom ó. Zodi héndilla maincóttu edilla hodún imtihán óiye dé óile, masalan, ek maiyé tosjid gorá no farer, fañs kuthor mazé fuain suain tuli no farer, fañs kuthor tosjid gorá no farer, bouriyó ek amat tuli no farer, baade honó hamot goríyo no farer, góttu neeliyó no farer, hodún zodi hoto dhoilla imtihán óiye dé óile sina façi zagói. Keéngorí cóitam, ya Allah, eén hoi boi táke. Hozorot Ibrahim aláihis salamore Allah tabaraka wa taalaye hoto kisimma imtihanat ól gorér, kiyólla bóliyaré, zeto manúic íballa ador, héto imtihán beci, manúic íbar mortaba aró boçíbolla. Ibrahim aláihis salamore foóila imtihán goijjé dé Allah tabaraka wa taalaye fuain no der. Hócca zindigir mazé fuain suain no fa. Maa ennú biya goijjé dé, sóore boure biya goijjé. Kiyólla, híjrot ói zargói dé Erakottú, yála nobiyó, yála hóccayó, yála biyataiyó. Tóile zeéñtte niki sóore boure biya goijjé, hócca zindigir mazé fuain suain no dekín. Baaz ulama ókkole hoóde hondilla 80 uore, Ibrahim aláihis salamottú Ismail ódde 80 uore. Tóile 80 uore óile boc fúrai giyói. E fuawá dekílam, Allah tabaraka wa taalaye dehái. Ahéri bocót óile alhamdulillah uggúa fua faiyí. Tóile hon Allaye hoódde, e fuawáre loi, fuawár maáre loi, faáror cére Mokkar mazé fálaiyóre aiyó. Ibrahim aláihis salame Allaré eén no hoó, Allah, tuñí añáre imtihán goittó sóddúle imtihán añáre goró na, añár fuar, añár fuar maar duc ki re, hotá yó de asé no hoiyó. Innama Ibrahim aláihis salam nizoré yó Allah loiyóre boni táke dé héndilla manúic banaiyé. Nizor fuain suaindóre yó Allaré mani za dé maincé ólor bútore Ibrahim aláihis salame banaiyé. Tóile fuawá loi, fuawár maáre loi aiyóre yóñtte eri zargói. Fuar maaye hoódde, añáráre hoçé eri zor? Honó juab no der. Añáráre hoçé eri zor? Allaye amor goijjé dé nén, ói Allah tabaraka wa taalaye amor goijjé dé. Tóile maiyafuaye hoódde, Allaye zodi amor goijjé dé óile Allaye añáráre no házaibó. إذا لن يضيعنا الله. Subhánallah, hondilla yakin, hondilla kuwwot, hondilla biccác Allah tabaraka wa taalar uore. Allaye añáráre no házaibó. Allah tabaraka wa taalaye zeéñtte niki amor goijjé, Allah tabaraka wa taalaye añáráre no házaibó. Te Ibrahim aláihis salam ítarattú ekkána gorí dure óiyer ar. Hítara no dekér, maaye no dekér dé hálot, fuattú dudór fua. Fuaye dekíle no dekíle dhílla. Tóile ehón mai no diké de héndilla zagat zai, kena dure zai, keblar ikká, Baitullar ikká istekbal óiyore dua gorér. Tóile yiánor mazé muúntu sual aibó, Baitullah te kinni asé, meçi kessú nái. Hoóde tuffá, yáni usol mikká hoóde meçi zam. Yór mazé fua íbare eriyare giyói, fua íbar maáre eri giyói. Ei meçir ikká óiyare Allaré hoódde hondilla, ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Ó Allah, añár fua eri zargói de, ya Allah, tuáñr húrmotor góror yór mazé añár fuare eri zargói. Tui Baitullah age bainnil né hone ki en? Ibrahim aleihissalam in ki hoór? Ehón Baitullah nái, meçi hodún usol. Yiánoré hoódde Ibrahim aleihissalam, عند بيتك المحرم. Tuáñr góror yót eriyare zargói. Ó Allah, kiyólla eridde? ربنا ليقيموا الصلاة. Ó Allah, namazore hefazot goríballa. فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Subhanallah, dua magile hondilla gorí maga forer, dua hondilla gorí magor. Duar mazé adob asé, adobor hélaf dua magile dua kobul no. Bal yiánor zoriya oinno hotá dua kobul no. Allaré zodi en hoide, "Ó Allah, fura zobinor manúic beggún aní Mokka bórai de," hoide dua íba Allaye kobul no goitto. Keéngorí fura zobinor manúic beggún Mokkar mazé añçibo né no añçibo? Hétolla hoóde, فاجعل أفئدة من الناس. Ó Allah, zobinor manúic ólor bútottu hodún manúic basí loiyaré tuñí Mokka Córif bórai do. Tóile Allah, Allar ehsáni añárar uore, Allaye añárare hodúnore Bormattú, ar hodúnore Bangladecóttu, ar hodúnore Pakistánottu, ar hotozon Yemonottu, hotozon Misirottu, duniyaittú de asé manúic ól loi, wa fi'lan Mokka Córif Allah tabaraka wa taala ye bórai diye. تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات. Ó Allah, rizik ól do, gula gala yó do, Mokka walaré háiballa, ya Allah. لعلهم يشكرون. Ó Allah, tuáñr cúkuriya goríballa. Mokka fura zobinor manúic ólore, héntu manúic hodún basí loiyaré Mokka ano. Mokka aní baade ítararé hána hábo, rizik do. Kiyólla? Allar cúkuriya goríballa. Ó Mokka wala ól, Mokkat táke de manúic ól, e niyamot ínor cúkuriya goijjó né? Mokkat tái faro de yián, Mokkar mazé foóida ói faro de yián, Mokkar mazé nuáz fori faro de yián, Mokkar mazé ek októ nuáz foille fañsor 50 bosór Allar ebadot goijjé fán suwab. Oinno zagat, Mokkar baáre, Jidda ók, Taif ók, Riyaz ók, ítara fañsor 50 bosór ebadot goijjé fán, Mokka walaye ek októ nuáz, forozor nuáz jamaátor sáte Mokkar mazé foron. Ya subhanallah. Lot faibo né Mokka wala ar oinno maincé? Héndilla ek októ nuáz gúmzai tákon, no foron, fañsor 50 bosór nuáz no fore fán héndilla sáza. Zeén laf héen gunári. Zendilla niki faida, héndilla nuksani. Tóile Mokka táke de manúic íba ki faidalla táke de, náki gunárilla táke de? Zeén niki Mokkar mazé nuáz ol, لعلهم يشكرون. Bar Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisot formadde, hoóde fura zobinor mazé honó musolman, fura zobinot honó musolmanor uore honó nuksani ait no faribó, honó zulum ait no faribó. Hotodin fán? Hoóde zetodin fán Mokka walaye Baitullar hurmotore hefazot gorí giyé. Mokka walaye zodi Baitullar hurmot háñzai félaiye de óile, musolmanor hók agagura háñzi giyé. Tóile fura zobinor mazé maincé fiça hár, maincé mar hár, maincór uore zulum ór, añára Mokka wala ólor kessú ki asé? Baza asé. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. Ó Allah, añár dilor bútore asé de hotá yían ó tuñí hoói faró, añí bair gorí de hotá yó tuñí hoói faró. Billahi, duar mazé hotá yían hoónor faida ki? Essán agottú hoódde, ó Allah, añár fuaware gosí lo, ya Allah. Añár fuaware nomazi fua bano, ya Allah. Ó Allah, Mokkar mazé oinno zaga ólottú manúic ól basí loiyóre Mokka banai do. Mokkawalaré hána do, Mokkawalaré rizik do. Baade aiyóre hoódde, ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن. Ó Allah re Allah, dilor bútore hotá tuáñre no hoói rakí di de, yían ó tuñí hoói faró, zahér gorí de hotá yó tuñí hoói faró. وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. Allaye hotá maincé hoó de yían ó hoói fare, no hoó de yían ó hoói fare, asman zobinot honó ciz Allaye no zane de endilla nái. Ulama ókkole hoó de hotá yíanor wajá ki hoói faro né? Wajá óiye de, ó Allah, tuáñre hoóidde añár fua hefazot goró. Dilor bútore ó fut falaiyóre keéngorí zaitam boi. Lekin Allar amor. Dilor mazé bafu Allah zoler, toó gale no hoór. Hoó de, ó Allah, añár dilot asé de yían tuñí hoói faro de né, ya Allah. Tóile subhanallah, hondilla manúic ól de ki? Hondilla gorí jan kurbani di féle, hétolla Allaye hoó de, إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. Yían kaida. Allaye tuáñlla yó hár musolmanolla. Allaye hoó de, ya Ibrahim, tuñí añáre tuáñr nofs gosái do. Ibrahime hoó de, ya Allah, añí óite, añár mal doulot óite, thiañ foicá óite, sompotti óite, ó Allah, añí, añár fikir, añár akol, añár bol, añár sompotti beggún tuáñlla buli tuáñre gosái di félaiyí, ya Allah. Tóile añí añci óile yó maincólla Allalla añci óiyum de. Guccá óile Allalla guccá óiyum de. Honó zagat házir óile Allalla óiyum de. Ze cizot Allah razi, yíanot añí yó razi. Ze cizot Allah narazi, yíanot añí yó naraz. Thiañ foicá hóros goillé Allalla goijjum de. Nuwas dua forilé Allalla goijjum de. Honó ham goillé Allalla goijjum de. Añálla kessú nái. Añí Allaré añár nofs gosái di félaiyí. Allaye hoó de, ya Ibrahim, gosái diyó de. Ibrahime hoó de, ya Allah, tuáñre gosái di. Tóile Allaye imtihán gorí sar, yót sar, yót sar, yót sar. Gosái diyé de óine. Allaye hoói no fare, ói gosái diyé de yían. Allaye hoói fare. Toóu Allar hékmot de bondare imtihán gorón, bondar dilor mazé imtihán no goillé yó, keén de yían Allaye hoói fare. Toóu Allar hékmot yían bondare imtihán gorí sar. Allah to cúndor laiggé de, Allah hoó de, bal Ibrahime moribar cómot fuaindóre ki hoór? ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب. Fuaindóre de wosiyot gorí zadde, nofs Allah tabaraka wa taalare gosái di félar. Din Allar din, ham Allar ham, thiañ foicá beggún Allaye diyé de añáráre, rot bol Allaye diyé de, añárattú Allahwala manúic ói zago foribó. Tóile fuawar yót eriyar Ibrahim alaihissalam giyói. Zaigói baade dua gorér, aró hoódde Allaré, رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. Ó Allah, tuñí añáre nomazore hefazot goré de bonda ólor bútore bano. Ibrahim alaihissalam Allattú magedde, "Ó Allah, añáre nomaz hefazot goré de maincór bútore bano, ya Allah." Tóile añára ká? Añára sóiyi Allattú jonnot magi, Allattú de asé niyamot magi. Lekin jonnot óiye de laf, kum óiye de nomaz, bála ham ól. Tóile añára zodi koumor héfazot no gorí dé óile lafor lot hoçé faiyúm, laf hoóñtte faiyúm? Tóile etolla koum dáfan, Allattú mago, koum héfazot dáfan, gunárit no forafán. Tóile etolla Ibrahim alaihissalame Allattú yián maga foré dé, ó Allah, nomaz, رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. Ó Allah, añár fuain yó nomazor héfazot goré dé maincór bútore banaiyo Allah. ربنا وتقبل دعاء. Ó Allah, tuñí añárar duare kobul gorí do. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Mumin ókkololla Ibrahim alaihissalame dua magi zar. Tóile yar baade fuaরে eriyare giyói, hána nai, faní nai. Keén óibo, fuain keén goríbo? Zedde niki fúrai giyói, taban ek zok házo dir, ek zok faní dir. Ek zok hána dá, ek zok faní en. Hoddúr rakíbo, hodin táibo? Fúrai giyói. Mattú yó dud cúai giyói. Tóile fuaye háner, dudor fua, maye ehón fuare kessú di no farer. Dibolla kessú nai. Tóile fuare eri, só ma dil hoibiyan hondilla. Ajaib kissa, Allah tabaraka wa taala waqiya yián aijjó rakí di. Fuare eri, maye saádde atrafor mazé honó far asé né, saádde duwa far kinare, uggwá Safar far ar uggwá Marwar far. Safar far uore uiththói, maye hoi fare de eçe honó manúic nai diya. Eçe manúic no táke. Hé zobanar mazé honó manúic no táito. Hoi fare. Toó manúic tuanor hékmot ki? Lori sori mori né, keén boi tái mori ma. Añárar bútore hodún manúic toó goi ódot tái mori zaigói. Kessú lori na, kessú hórkot gorí na, hórkotor mazé borkot. Tuñí loro, Allah tabaraka wa taala tuáñre kúli dibo. E maiyafua far uore uçí duñra duñri dibar agottú Allah tabaraka wa taala firista de feçáiyore faní bair gorí di no faitto. Ar maiyafua ibá firista sine né, firistare dekíyore no dhorailó ká? Firista uggwá dekké fuari yót. Firista uore no dhorailó, duñri aró aiccé, firista hotá hoódde hotá yó fúnilo. Tuñí faribá né héndilla firista uggwá tuáñr muúntu tíaiyé dé óile, firista náki sine jinne, keén gorí no táiba goi? Hár insán táibo, hár insán to dhor asé. Maiyafua to honó nobi no, ar maiyafua nobi nái yó. Toi maiyafua ibá no dhorailó ká? Añí ekkán far uore uiththé maiyafua ibá Safar farot. Honó kessú nai, honó hóbor edda nai, honó awazó nai. Far ibáttu laimmé hoódde areggwá as dibar zai sai. Areggwá as dibar zaibar cót hoddúr zai baade hémmiká gat ekkán aiyé. Garar dóilla héntu áñçibar cót fuaré dahá no za. Tóile maiyafuaye ki goittó? Duñrito. Te duñraiyan aijjó fore musolmanottú beçaindottu beçiaindottu no. Yián ekkán ajib mosala. Duñraiyan duñijjé de hone, asól maiyafuainde. Maiyafuainde hájar duñijjé de ibá. Maiyafuaindottu duñranor zoriya yián córiyotor mazé duñra táki giyói. Te maiyafuainde duñri baade yián zodi córiyoti ham ói giyói de óile, te maiyafuaindottu duñran no accíl no de. Ehón maiyafuaindólla duñra mana, beçaindottu duñra fore de. Bal hátta beçaindottu zodi fuañti maiyafuain asé de óile, beçain híin ede no duñribo, kiyólla maiyafuain no duñre fán. Tóile asas ítarar zoriya añárattú beggúnottú duñra forer. Tóile ehón añára duñron, hítara asas boniyaré, gujja boniyaré, cúru boniyaré tará no duñron. En bisar asé né duniyait, en hoilé keén hoiba? Maiyafuain fitnar cis. Córiyote maincór izzotor héfazot goré. Maiyafua uggwá duñri de, matár hór uri zaiboi, numal uri zaiboi, yar baade jisimottú bout cis dahá zaiboi, yar baade háru tákile háru awaz bair goríbo. Inor zoriya maincé hós goittó aiccé de manúic inottú hoto dhoilla mone dile kálaibo. Fitna in no óibolla, lekin ham yián baki tákok. Maiyafua asas, hóde morotfuaye gorí zo, ham yián baki táke fán. Manúic uggwáye hábot deikké, Foóila foóila musolmane keéngorí aré maincóre nuáz foitté mataibóu hoói no fare. Hátta Rosúl sallallahu alaihi wasallam maincóre keéngorí mataibóu de hoói no fare. Bos nuázor thaim óile, aiyó nuáz foró gá, eén hoitó. Te manúic ehón bicí ói zargói. Bicí ói zargói, hoçé hoçé manúic ól táker. Keéngorí mataitam itaráre nuáz foribálla? Te manúic uggúaye hábot deikké de azan. Aiyóre Rosúl sallallahu alaihi wasallamore fúnat de, "Ya Rosúlallah, añí hábot deikkí Allaye añáre deháiye de, azan don, Allahu Akbar, Allahu Akbar hoi azan don." Te nobiye azan fúniyaré fasár laiggé ar hoódde Belaloré cíka. "Ya Rosúlallah, endilla bisaró asé. Hábot deikkí de añí, Allaye deháiye de añáre, te azan añáttu no don accíl, Belalor dúke diya forer." Belal zodi azan doinna óito, Allaye Belaloré no deháito né, añáráre deháiye de. Hétolla daiman añárar nozoriya hondilla loi, añí faiyí, añí deikkí, añí zoriya, añí age, tóile añí uore. No, nozoriya beri de félaiyé, sadagottún hoiyó de, nofsó Allaré gosái de félaiyé, ham Allaré gosái de félaiyé, mal cómpoti Allaré gosái de félaiyé, Allaye ziyán fosón gorí, añíyo fosón gorí, héndilla sadagottún hoi aiccí de añára. Tóile añí deikkí diyum hámaha, tóile ibá to añí Alla gorí de ham, añár izzot Alla gorí de, hono din Alla no. Rosúl sallallahu alaihi wasallam hoódde Belaloré cíko kiyólla, awaz cúndor beci de tolla, awaz uzarai awaz de tolla. Hé zobanar mazé maikrofon nai, karaba nai, uzarai awaz lager kiyólla, fura atrafot agagura beggúla awaz foóñsi fare fán. Tuáñra hoiba iín ekmatro ile Morwa fán. Hono ki nai. Te ar moto Morwa to arek faárot gán za. Morwa to amot to Safat. Ó fuare deké fán, fua dake take fán. Te fuayo haner, mayo durer. Ya subhanallah. Mar dil hondilla sóna, hástan hono báiye zodi duniya yíanor mazé mare naraz goródde óile, mar naformani goródde óile, mar dil ajib dil. Mar dil yían Allaye diyé dé, héndilla ador mar dilor mazé. Hétolla hoódde Allaye honó zagat no hoó, honó zon loi milaiyóre no hoó, ekkán hotá ma loiyóre, baf loiyóre, hók loiyóre milaiyóre hoór. Keén hoór? أن اشكر لي ولوالديك. Hoódde añár, añár baade hon. Añár fúañti maa bafor cúkuriyare hefazot goris, añár cúkuriya goillé maa bafor cúkuriyare hefazot goris. Zodi maare bafore cúkuriya no gorí, añáre cúkuriya goródde óile cúkuriya ibá añí kobul no gorí, ya Allah. Ebadot no, ebadot cúkuriya yó. Ebadotor mazé yó maa baf, Allah tabaraka wa taalar hók baade maa bafor hók. Ehón ebadotor hók mosala baade cúkuriyar mosala. Hoódde ze niki maare cúkuriya no gore, bafore cúkuriya no gore, hítar cúkuriyare Allaye kobul no gore. Allar cúkuriya, Allare cúkuriya goron kobul ónor asbab ólor bútore maare bafore razi rakón, maare bafore cúkuriya goron. Toi Allar cúkuriyar bútore maa bafor cúkuriyare hefazot goron, maa bafor cúkuriyar mazé Allar cúkuriyare hefazot goron. Honó zagat honó kiyólla no hoó Allah endilla gorí. Illa maa Allah de bafolla hoi zadde kiyólla, maar dil hondilla de só bordac nuaiddi. Fuaye tar forar, main faárot hoçé agi. Hatta ehón añárar mesalor mazé ki hoó, nai de mottún ara hána mo bála. Kiyólla hoó de nai de mottún ara hána mo bála? Mo hoó diba zedde niki maar bái. Tóile maar kessú ador moyó faiyé, báinaindóre moóinde kiyólla bec ador gorí za. Kiyólla ador gorédde? Bóinolla bóli ador gorédde, bóinor fua de hétolla. Bóinor fua noóidde bóli de héndilla ador nogoittó. Óite fare bái fútore zeddúr ador nogoré, hás añára jamator bútore. Bái fútore zeddúr ador nogoré, héddur báinore ador goré. Hétolla zattú niki uggúa mo asé, hána, íde nai de mottún ara bála. Kiyólla? Hána óile hána attú mo asé. Moóindore hédmotor mazé fa. Moóinde báinaindor mela hoilé dui tin din agottú ai boi táke. Ebong añárar jamator bútore hás, Arobor bútore baforó guccí loi fohór goré, añárar bútore maaró guccí loiyóre fohór goré. Kessúri. Tóile ehón ek moto, du moto, tin moto, ek moto mane moto Morwat asé, Morwat ar moto Safa ziyá du moto. Ene milan hát moto óiye, óran óigiyoi maiyafua. Óran óiba de awaz fúner. Awaz uggúa fúner ar. Hoóde sáhin. Amado nizam mar. Nizam mar hará hoóde. Aksar ulamaye hoó de nizoré nize hoó de nizam massana ekkána. Nizoré nize keéngorí nizam massana hoó? Duñze dé óran óigiyé dé. Há, há, niyác fela dé. Nizoré nize hoó de ekkána nizam massana. Eçé añí awaz fúni dé, ibá ki cúndor gorí fúntam. Ar baáz ulama ókkole hoó de nizam maitté hoó de haré? Awaz aiyér dé, awazor fúañti fúañti fuar guzaraiyó aiyér. Fuaiyó guzorer, awazó aiyér. Tóile awaz ibá buzí nofarir añí eçé. Fuar guzaranilla buli. Hétolla hoó de sóhen, ekkána amá dóro sóna nizam massana. Saádde fañir awaz. Aw manúic uggúa hotá hoó de endilla awaz. Duñre aái saádde kuar zaga yíanor mazé Baitullar íñot, fuar íñot eri zail, Zomzomor kuar íñot. Saádde firista tiyari, fak loiyari. Kiyólla baáz riwayotor mazé asé de fakor gutá mazé tóile fak dahá za. Honó manúicor sura loi no aiyé. Kessú manúicor dilla mikká lagileyó fak tak deikké. Ek riwayotor mazé bi aqibihi, aqib mani insanor foor muri. Ar ek riwayotor mazé bi janahihi, firistar fak. Te baáz ulama ókkole din yían zamaiyóre hoó de, aqib mani foor muri, honó firistar no. Fuaye zeéñtte niki meçir mazé théne baijjar. Búk laiggé, fuainde keéngoré? Théen de asé meçit mare. Te fuar foor muri théen meçit foredde zaga yíanot firistaye fake gutá maijjé, faní bari. Tóile hoó de firistaye maiyafuaré, la takhshayi day'a, hoó de e zaga yíanot háñzibi bóliyaré no dhorác. E zaga yíanot moribi bóli no dhorác. Maiyafuaye saáre, tui honnúa? Tui ki hoór? Tui honnúa, iín ki? Hoó de la takhshayi day'a. Zaga yíanot moribá de, háñziba de no dhoraiyó. Fa inna lillahi hahuna baytan. Hoó de iyót Allalla ekkán gór óibo. Aw Allalla ekkán gór iyór mazé. Yabnihi, baníbo de. E fua loi, fua ibár baf loiyaré. Yabnihi hadal gulam wa abuh. Fua ibá loi, fua ibár baf loiyaré. Iyót Allar gór baníbo, tuáñra no dhoraiyó. Saádde iyót manúic uwá hotá hoór, aw firista uwá hotá hoór. Hotá hoódde somot faní háñt aijjó dórai baáir ór. Faní zeéñtte niki háñt aijjó dórai baáir ór. Maiyafuaye eri de félaiyé, firista uggúa, ze óibo uggúa, fisá hoiyúm dolle hotá. Faní zargói de no niyala. Faní meçir mazé bacér. Tóile maiyafuaye ki goijjé? Ban diya cúru goijjé. Zur der, cúndor gorí meçi tulí diyaré, ban diyaré gúl gorí ban di félar. Ki hoói ban der? Hoó de zom zom. Zom zom mani zomi ták. Iyót zomi ták, faní no háñze fán, faní háñzi zaile duk faiyum añára. Faní no faile amot firista ibá amot aibó né, maiyafuaye tofkir goré de hondilla faní to faiyé de somot bon gorí félai. Rosul sallallahu alaihi wasallam ek hádisot formadde, "Yarhamullahu umma Ismail." Allah tabaraka wa taala ye Ismailor maaré rahámot gorok. Zodi faní gín zomai no félaito, e Zomzom faní moshrik mogorib fán foóñsito goi, fura zominor manúic beggúne hái faitto. Tóile ehón moshrik mogorib foóñsito goi. Te goijjé de hamman ki golot goijjé náki sóiyi goijjé? Hoó de ham yián sóiyi, zomai raikké de yián. Lekin yiánottún añára sóiyi eri de félon. Golot no óto de. Kiyólla faníre ban diyaré raikké de yián. Yiáno sóiyi ham. Lekin rakí eri de féle de buli yián aró beci sóiyi óito de. Hétolla ahyanan hoó de hók yataaddad. Hók yataaddad mani hoózon háñsa dáit fare, hoózon sóiyi dáit fare, tuáñr yiáno sóiyi, tuáñr yiáno sóiyi, ibár yiáno sóiyi, beggún sóiyi dáit fare. Hámaha sóiyi hoó de ekkán, ar beggún batil endilla corot no, baaz mosálar mazé sóiyi tinnán sairgán ait fare, beggún sóiyi héndilla ait fare. Al-haqqu yata'addadu ahyanan. Ahyanan hók hoó de yián, háñsa hoó de yián, sóiyi hoó de yián, borat óiyaré ait fare. Yó to sóiyi, yó to sóiyi, yó to sóiyi, héndilla ait fare. Faní zomai tomai saádde, hoçé giyói? Ze firista ói hotá hoóir, hoçé giyói? Zogói no lager ar tuáñr. Kiyólla no lager? Zomzom hoó de ki? Hoó de Zamzamu la yatadalla'u minhu munafiq. Hoó de munafeke Zomzom háiyaré córil bóre fán faní hái no faribó. Nun cálai bútottu. Zamzam طعام طعم وشفاء سقم." Hoóde Zomzom oinno fanir dhoilla no. Zomzom hoóde taam, taam mani hána. Añárar eçe faní háile fet bóre né? Bát ó há fore, hána yó há fore, héndilla no ni? Hána yó háir, faní yó háir, fet bóre bát. Hoóde Zomzom hoóde ín endilla no. Zomzom háile fet bóre. Zomzom طعام طعم, Zomzom hána. Faní yó, hána yó. Tóile etolla Zomzomoré hána yó hoó, Zomzom fiya yó hoó. Zomzom córbot ó, faní yó, Zomzom hána yó, geza yó. Háile fet bóre, ar oinno rizik tuwa no fore, oinno hána tuwa no fore, Zomzom loiyóre kafi óit fare. Tóile hoçé giyói, zaile zogói. Maiyafua íba yó mottá giyói. Ya Allah, kárama nái, kessú nái, honó foór nái, honó kessú nái. Din hoçé, rait hoçé, hondilla gorí dekíl. Allah tabaraka wa taala hefazot goijjé. Bout din baade faní zedde niki faa giyé yót, faikó óle keén gorér, fakka. Faní faile faikó aiyé. Yomonottú kafila ól ziín niki kobila ól bairor, Yomonor ziyán niki dhebal dekkíl, gíra dekkíl, fanir gíra zedde niki báñgi ói, kobila ól ciddó ciddó ói giyói bair ói zargói. Hítara aiyér de eçé, hítara Cámor decót zadde cómot saádde zaga yíanor uore faikké fakka. Hóde e zagar mazé añára hoói fari de, faní nái. Faik hontú aiccé? Hóde faikor nise faní táit fare. Honíkiye zaiyóre soó na, hoi manúic uggúa de feçáiye. Saádde dudór fua uggúa ar dudór fuar ma. Ya Allah, itará aiccé. Fanir hóbor fai erá aiccé. Hóde ó maiyafua, añáráre tuáñr iyót táite zaga diba né? Itará edún beçáin, maiyafua íbattú ejazot lage né? Maiyafua íbar itará hamot estemal gorí félai fare de no né? Honó zodi hóraf niyot asé de óile. Zeén niki hóde añárar murobbi ólottú fúinni de, hóde añára Bormáttu aibár cót, híjorot óiyore Mokka Córif aibár cót. Beçáin, beçiyain, morotfuain, zerfuain, ciddá, thambu uggúa maijjé. Hodún beçáin asé, hodún beçiyain asé, aró morotfuain asé, aró zerfuain asé. Hondilla gorí Mokka Córif foóñssi gadir. Aibár cót ekzonoré ki ekzone bura nozor diyaré noódda saitó, héndilla dil sáf wala manúic táikkil. Hé maincór fuain gín endilla cútan ói giyé eçé. Eçé aiyóre aró Mokka Córife aró gom beci óna accíl de héçe. Age fua di eddilla miyal zual, héçe de honó hórafi no. Ehón forda diya, dure dure, eçé de hoto lain ói zargói, hoto lenden ói zargói, hoto hórafi ói zargói. Moruwot hoçé giyé, ahlak hoçé giyói, dofon kaó giyé gói, ahlak dofon gorí felon bála no. Almuhim, maiyafuattú zeddá niki ejazot sai, maiyafuaye maincólla hotá hoór, manúic tákon yián fosón goré. Bal fosón goríbar asas. Keéngorí táibo háliga? Hóde naam, tuáñra Mokka Córifor mazé tái faribá. Zaga yiánot tái faribá. Zaga yiánot faní zeddá niki bái, beggún añár zaga endilla ói giyé de, beggún añár biça. Añí bessím de tuáñrar yala. Lekin e hotá uwá no hoó. Hóde yián zaga eri diya. Zattú ziyót táito mone hoó yót táko. Lekin ekkán corot asé añáttu. Ki corot? Fanír mazé tuáñrar honó dohól nái. Faní añár. Zaga eri diya. Zattú ziyót táito mone hoó. Añára zodi endilla age aiccí de óile honó ekkán zagat guñça añí dóri no felaiyum. Baade manúic ar ín ekkán ekkán alok gorí gorí no besiyum. Ín añí dóri felaiyum, añí age aiccí. Ín añár zaga, honíkiyór zaga no, añí age foóñssi, ín añár zaga ói giyói. En no hoiyum. Walakin subhanallah, maiyafuaye hoódde tuáñra táko mana, faní añár, añár. Ítara yá mainné, bal kúci óiye, hoódde maiyafua íba añáráre mana zaga dedde. Zaga guñça beggún eri diya buli hoór. En hoiyóre tará yó táikke, manúic uwá, maiyafua uwá yó táikke. E fua uwá yó zibá niki Ismail alaihissalam. Buhári Córif hádis íba kammil gorí félai baade arekkán hotá daccún. Fuaye tará tó Arobi hotá cíkke, tará Arobi manúic táikke. Arobi hotá cíkiyaré, bali hítara beggúnottún tará barik ói giyói Arobi hotár mazé. Taráttu biya goijjé. Biya gorónor baade maa mori giyói. Maa zedde niki mori giyói, Ibrahim alaihissalam eddin fuaré ziyara goittó aiccé, maaré dofon gorí félai baade. Aiccé ar Ismailor gór honnán yián? Ismail aláihissalam októ íbar mazé cíkari goittó giyé, cíyar goittó giyé, góror mazé nái. Yián Ismailor gór né? Bou hoódde, hañ, Ismailor gór. Tuáñra hána ki hoór? Hoódde, honó hána nái. Faní ki hoór? Honó faníyo nái. Hoódde, Ismail aléi, aññí eggúa salam hoiyí buli hoiyó, góror dorozar cekóttan bodoli félaitó hoiyó. Ismail aláihissalam aiccé, aiyóre hoódde, aññí añár bafor kúcbu fair. Dile dile rakédde hotá yián, bafor kúcbu fadde yián. Lekin ki hoór? Hoódde, eçé honó hálot óiye néki, aijja honó manúic accíl néki? Maiyafua hoódde, naam, manúic eggúa accíl. Endilla sul, endilla dari, endilla cokol, endilla surot boyan goijjé ar. Hoódde, manúic íba keén hoiyé? Hoódde, endilla sual goijjíl, ei juab diyí aññí. Tóile manúic íba ki hoiyé? Hoódde, tuáñre eggúa salam hoiyé, góror dorozar cekóttan bodoli félaitó hoiyé. Ismail aláihissalame hoódde, íba añár baf. Toré sári félaitó hoiyé, tor baforot zagói. Sárar niyote hoiyé dé. Sárar niyote baforot zagói hoilé sára foré. Toóu ek sára, dui sára, tui sára, en hoi kamil di furai no féla. Dua di no goré. Innama baforot zagói. Baforot zagói ar dilor mazé sárar niyot óile sára foré. Zodi dilor mazé sárar niyot nái de óile sára no foré. Baaz ulama ókkole hoódde hoijjar mazé baforot zagói en hoilé, yiánor mazé ítare song gora foré. Kiyólla? Hoijja diyé mosolan, zamai loi edde bou loiyaré. Bou hoódde, añáre sári féla, tor fua ze hone táke de, za zagói tor baforot. Hoódde, aññí sáijji de no, guccá gorí hoiyí de. Te hoódde yiánor mazé ítare song gora foré. Kiyólla? Hoijja de féla, zagói. Ói de fare fi'lan dile dile sárar niyot raikkíl. No, dilot nái hoódde kiyólla, ehón bou íba háñzi no zagói, fán, to bou íba hámaha lage. Honó dhilla gorí ar gura no foré né. Hétolla daiman añárar eçé báiyaindóre nosiyot gora foré de hondilla. Báiyain ziín niki alem ól asé, ulama ól asé, mufti ól asé. Honó uggúa maincé sárar mosala fusár loile juab no diyós tok gorí. Zamai honnúa hone sáijje dite tuáñr muúntu ekkán ekkán beggún boyan dile, baade mosalar juab diyo. Ekkán ekkán fusár loó foribó, kiyólla? Maincé hon hoto dhilla misá hotá ól hoói féla, kiyólla? Hone hálal gorí diye, hoto fólana moloi hálal gorí diye. Keéngorí hálal gorí diye? Tui fusár loiyós né mosala, hoto no, manúic uggúa de feçái dai. Te manúic íba ki hoiyé, zeén hoibó hoggúa añáre ki faiye. Moulovittú fusár loon no accíl né. Almuhim, fusár loi añár mosala jaiz buli hoiyé, añálla halal buli hoiyé. Ói de fare íte, macállah, 100 furai diyé sára. 100-or uore giyé aró. Tóile ítalla buli, hás en sárar masailor mazé zoldi no gorón, dua di no gorón, yián de asé bála. Zowalor mazé fotowa no don, sárar mosalar. Honó uggúa maincé, oinno alga maincé sual goijjé, hatta lok zer fuar baf óile dá. Hámaha zamaire laibo sárar mosalat. Kiyólla? Yián zamai zindigi de hétolla. Muhim asas. Hítar hotá bilkul fusár biccác goríbolla no. Tattú hotá nela foribó de. Almuhim, baforot zagói, zaiyegói, sári félai, areggúa biya goijjé. Aró modde aiccé, ódode loon no fa. Loon zette niki no fa. Ismail aláihissalam ódde cíyar goittó giyé. Hoódde, Ismail hoçé? Hoódde hame giyé. Hoódde zedin niki accíl ar mottot, yíala góror mazé kessú nái. Uggúa dana dana nái. Hoódde tuáñra hoór ki, hoódde gusto háidde, fiyór ki, faní fiyídde. Te Ibrahim aláihissalame hoódde, اللهم بارك لهم في الماء وفي اللحم. Ó Allah, ítarare borhot do tuñí gustor mazé yó, fanír mazé yó. Ya Allah, ehón Mokkar mazé zeén gorif óibo, ek dinor mazé ek motto óile gustor lot fa. Duijja óile duijja, enor házinna óile házinna, ecár hána ók, binnar hána ók. Baaz ahyan atikka futuror mazé de gusto horga ín banaile dufiyare aró moza. Tóile gusto Mokkawalaye fura bosóttiya háito lot fa. Keéngorí faiyé dé? Ibrahim aláihissalamor duwar Allaye hefazot goijjé dé. Faní Mokkar mazé doriyaiyo nái, naháró nái, háló nái. Ín Mokkat nái, Jiddat asé. Jiddawalaye ze faní, tarár faní, tarár íñottú aiyóre ze fanír moza no far, Mokkawalaye hé fanír moza far. Dhairek Mokka foóñser goi. Mokkar mazé eén honó gór nái de, faní no foóñse de endilla gór nái. Ín keéngorí? Ibrahim aláihissalamor dua. اللهم بارك لهم في الماء وفي اللحم. Ó Allah, hítarar fanit ó borhot do, gustor mazé borhot do. Hétolla añárar decót hodún maincé decóttu noiyene Mokka Córif ailé, guñça gaála loi boi bát háibolla. Tálot kandile añárar loi mockari goródde né ken hoó? Añárar loi mockari goródde né ken, tálot kandiyós, tálot bari loibolla, kine ki óibo? Guñça ek bossi de féla, ek gaála de féla. Hóde gaála diyé de ibá bará bossi, entú loiyaré amor do far goré háibolla. Ítattú no háçe. Decóttu gaála ma diyé de beggún Allah diyé hénna tare. Ó bái, háisa asé na, tálot kandiyé, dile dile hóde tor górot aññí ar din, tái dóri aññí raitta entú zaiyum goi. Toré ar no aiccúm, híte ek fat hái no toré fet bóri zagói. Soilot ó borhot, gustot ó borhot, hánat ó borhot. Hóde ó bái, keén óiye de aññí de endilla guñça ek gaála, dui gaála hái farat decót, eçé ek tálke hái no farir. Borhot ín hontú aiccé? Ibrahim alaihissalamor duar borhot. Allah tabaraka wa taala Mokkar mazé hondilla farot gorí de félaiye. Tóile almuhim, hoódde zodi Ismail aile, aññí eggúa salam hoiyí buli hoiyó, góror dorza cekóçore hefazot goitté hoiyó. Ismail alaihissalam accíl, ó zodi góror mazé bafor kúcbu faiyé. Sual gorédde, eçé honó kessú óiye né ki aijja? Hóde manúic eggúa accíl endilla sífot wala. Manúic íbaye keén hoiyé, endilla endilla hoiyé. Tui ki hoiyós? Aññí endilla hoiyí. Manúic íbaye juab ki diyé? Hóde tuáñr eggúa salam hoiyé, góror dorza cekóçore hefazot goitté hoiyé. Hóde íba añár baf, tuáñre hefazot goitté hoiyé. Ehón sual aiyé de diyan. Ekkán sual, foóila aiyóre Ibrahim alaihissalame maiyafuaye no siné de íba añár hoór diyan. Siné né honó? Baáror alga manúic uggúa. Hána ki hoór? Añárar maiyafuaindóre sual goillé ki hoibó? Tuáñre ki fai beça? Aññí mone hoilé meçi háiyum. Tui kiyá eto sual goribi? Tóile ehón kiyólla buli hon hísabe Ibrahim alaihissalame fuare hoiyé de bou íba sári féla buli aré. Ar Ismail alaihissalame bafor hotágan mani bou sári félaiyé. Awwal sual aiyé de hon hóke Ibrahim alaihissalam bou íba sáitte hoiyé. Dui lombor sual, héndilla maye bafe amor goillé bou íba sára foré né? Tin lombor sual, añára óile hé cúndor gorí sáriyum né? Ekkán gail óile no diyum né gafure fán? Baforot zagói za cúndor gorí ocádu ekkán górot zain hoi durai diyum. Hoto rukba de félaiyum, hoto gúca de félaiyum, hoto kil de félaiyum, hoto kinkini de félaiyum, insaf sára. Fiça zodi di no fari de óile gail óile diyum. Maiyafua íba óite, maiyafuar baf óite, guccí óite, hát guccí ezzonor de bad no diyum. Yián de asé biyaram Allah. Dafin. Beci boro biyaram. Tabi hon ekkán ekkán ai. Ibrahim alaihissalame hon hóke hoiyé de íba sári féla. La Ibrahime fuare íba biya gorailo. La bafe thiañ bái diye, hút ni morana dicen hoiyé. Wala melar hóros diye, wala gór yián bani diye, baf cábot. Fuar duk gorí fuaye bou zuraiyé. Fuar duk gorí fuaye gór bainné. Fuar duk gorí fua táker. Bafe cúndor gorí aiyóre hoóde bou íba sári féla. Hon hók? Hétolla hoóde nobi ólor monzilot loiyaré oinno maincór monzilot loiyaré forok. Tayyib. Forok ói baade Ibrahim alaihissalam ettu ki aib faiyé de? Maiyafua íbar uore honó zulum óiye né? Ibrahim alaihissalame sáitte hoiyé de yián honó zulum óiye né? Hoóde zulum no. Zulum no ónor hikmot ki hoçé? Biyaram hoçé, bet hoçé, elaj hoçé? Hoçé háta faiyé de? Hoóde háta faiyé de. Maiyafua íbaye Ibrahim alaihissalamore hoódde yián no siné. Híbaye buijjé de íba alga manúic. Alga maincóre hoódde, añár zamaiye añáre hánayo no der, añár zamaiye añáre faníyo no der. Yián bonnai náki bonnai no? Toi zamair góror izzotor hefazot goijjé né maiyafua íbaye? Keén hoó? Góror mazé hár górot kessú hotá ól táke, kessú aib ól táke, kessú aib ól táke, kessú cubaiya hotá ól táke. Hár górot. Endilla insara honó gór asé hoilé hámaha misá hotá hoór. Kessú aib táke hár górot. Toi bouwain de zamair góror, hoór góror izzotore hefazot goré né? Zodi bana diyan hotálla, hána háite no fare, faní háite no fare, sári féla hoódde óile, añárar bouwain de ehón bafor górot zaile ozi keén gorór, dufedde óma añáre ekza. Tará maiyafuain zolo óile, zindigi keén gorór? Hoódde no hoói na. Bal, baaz bouwain de alanan, zamaire matá de, "Ó fañça ikká aiyó." Fañça ite mochúr, fañça nam. Kiyólla? Hoódde fañça de, tolla fañça de. Bonnai agagura. Yas zekká hotálla Ibrahim alaihissalame sári felaito hoiyé de bóli. Hotá yó honó dhoór, añáre fiçe hoiyé de no, añáre mara hoiyé de no, hóraf hoiyé de no, cárabi hoiyé de no. Bóle endilla no tákkilo. Bos ki hoiyé de? Hána nái, faní nái. Góror izzotor hefazot no goré de yíanolla hoiyé de sári fela. Tóile ó maiyafuain, masala bicí dhoror masala. Tuáñra tuáñra dola óile zamair izzot, yían tuáñr izzot. Maiyafuain maiyafuain dola óile zamai endar óiya no óiya bana bonnai buzon. Kiyólla? Hóde aññí mozlum, aññí bicí cóoid, aññí de cóoid ar honikka no cóoid. Baáz maiyafuainde maiyafuainde de hotá thanin, thaniyaré hotá iín beçar hanot foóñsa. Baáz maiyafuainde deké den, folana maiyafua añár fuañijjani, masalan maiyafuaindor hotá hoiddé ri. Hóde ibár zamaittú garí asé, noiya garí asé. Ibáre zowal loi diyé, ibáre alok gór diyé, ar uggúa zerfua de mone hoó de, bou ibáre neelai di, zerfua ibá ítar zindigir mazé aibólla. Hóde ibá cúndor, háite far, loite far, cúndor ze zindigi gorér. Toi ki goré? Hotá thane. Keén gorér, en en gorér, en en, tui en en goris. Hoijja hodún lagai di, fitna hodún lagai di. Uibá ala niyatiha. Ibár niyot loi ibá górot zai dibálla hoijja. Kiyólla untú fuañijja to fúni aiccé de hotá iín loiyóre. Hoijja dite, dite, dite sári félaiye. Ibá íta aijja dite bou no faibó. Zaiyóre biya gorér goi de haré? Ó fuañijjanire, ze fuañijjani niki hoijja iín beggún cíkai dil, aññí yián wakeya hoóidde ekkán. Edún hoijja cíkai dil. Uibá aiyóre hoódde tui keéngorí biya gorór? Hoódde kiyólla biya no goittám? Endilla cúndoijja manúic, endilla garí asé, endilla duandar asé, endilla gór asé. Tui añáre edún hoijja dite hoiyé de? Tui añáre hoijja dite hoilé bóle hoijja dibi goi niki tui zaiyóre ela. Fa cáhid, maiyafuain maiyafuain dola óile hotáre hefazot no goré, yián de asé golot. Góror bútore táko, góror baáre no gorón. Yiánolla bóli Ibrahim alaihissalame sáitte hoiyé de, hétolla hoóde Ibrahim alaihissalam ottu maiyafua íbar uore honó zulum no. Tóile yián ekkán masala fúrai giyé, arekkán masala. Héndilla bafe sáitte hoóde óile sára fore né? Hozorot Umar radiyallahu anhu. Tañí fuaré hoódde, Abdulláre, boro alem Abdullah yó. Hoódde, "Ya Abdullah, bou íba sári fela." Abdullah yó hoódde, "Añár bafottú matá gúrar niki? Eén adoijja bou, endilla gom bou, keén gom?" Baáz boóinde de asé hodún endilla ham gorí zane. Zamair muúntu hoórolla de hoór illa mori zagói íba, eén ador goré de. Zamai baáir óile bic de. Kuri kuri de, kelu mafi mafi de. Hoto dhoilla zindigi ól tái zagói. Toban baáz zagat hoór de hoór iín, ar zamair báiyainde, bóinainde, felan aziyot goré de yián asé. Hétolla ek kulor faldaiyó no fán, ek kulor giyaiyó no fán. Baáz maiyafuain ól felan tarár uore zulum ór. Baáz zamaiyainde feçi félar, zamaiyaindor báiyaindeyó feçi félar, zamaiyaindor báiyor bouwain asé tarayó feçi félar. Kiyólla? Añára boli de hétolla. Ar baáz zagat uldha, baáz bouwainde zamai itaré loiyaré itar guccí de beggún loi lorai gorér. Tóile héndilla zamaire zodi diyan cíng lagai dito, ar sói faitto. Bou íba loiyaré, bou loiyaré tuliyaré elakot ki? Tuñí loiyaré bou íba loi baza ki? Fanir baza. Lekin aññí loiyaré añár báiyainde ki baza? Kúnor baza. Faní zodi kúnottú nora boro ói zai faijje de óile, itará cíng diyan lagai diyaré al soile al no soibo. Kún hámica boro. Maa, baf, bái, bóinain iín kún. Fuain ó kún. Lakin bou ka? Faní. Tóile fanir elakot yián zodi aré kúnottú nora boro ói giyé de óile. Almuhim, Hozorot Abdullah ibn Umar hoódde, "Ó bazi, añáttu saidde mone no hoór. Añár bou ki goijjé, añáttu sára ga forer." Bafottú beggún hoódde yó mone no hoór. Bafe hoódde sári féla. Fuaye hoódde, bafe sá foribó. Toi bafe sá sá no fut. Baiffa iín no hoór. Fura mac ói giyé, aijjó baiffa no hoór. Hoódde de no sáribo. Eén hoói Rosul sallallahu alaihi wasallamore bisar diyé. Hoódde, "Ya Rosulallah, aññí añár fuaware bouwa sári felaito hoiyír ar aijjó no sárir." Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame manúic uggúa de feçáiye Abdullare, aññí matar hoógoi. Abdullah ibn Umar zettó niki mataiye aiccé, aiccé ar honó sual no gorí, honó hotá fusár no loiyaré, honó juab no saiyaré, direct hoódde, "Talliqha, sári féla goi." "Ya Rosulallah," hoódde, "sári félai di goi," hoódde. Tóile bafe sári felaito hoiyé, nobiye hoódde sári fela. Hozorot Abu Darda rodiyallahu anhu, tañr hañsé manúic uggúa aiccé, tabiinor bútore hoódde, "Ya Aba Darda, añáttu uggúa maa asé, maa wá loiyaré añár bou wá loi ek zaba zat. Tóile añár maaye hoódde añáre, bou ibá sári fela, lekin añáttu sári felaito mone no hoór." Baáz boóinde, baáz fuaindóre hoóde hondilla, maa uggúa bas báiyain, yáni maa íba tói na fuain nái, hoóde añáre alok zuda goddé ar. Tói maa íba hoçé táibo? Añár fuain suain tuáñr maaré loi zai no fare fán. Tói añár maa óile en, fuaindór dadi no nin, keén zai no fare fán? Tóile Allah tabaraka wa taalar bisar bála, aijja dua dino Allar in aste aste. Almuhim, hoódde aññí fúinni de Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de maa edde baf jonnotor bála dorza. Hoódde tuáñttu mone hoilé dorza yíanor hefazot goró, ar tuáñttu mone hoilé dorza yían házai félo. Toi tabií óiye hoódde, "Ya Aba Darda, sári felaitám né?" Hoódde, "Aññí tuáñre sáitto no hoiyúm, no sáitto no hoiyúm. Lekin dorza yían hefazot goitto mone hoódde óile dorzare hefazot goró. Dorza házai felaitto mone hoódde óile házai félo." Hozorot Abu Huraira rodiyallahu anhu, tañre eddin maaye matar, "Ya Aba Huraira, ó Abu Huraira, Abu Huraira." Dua di gorí zeddin ki mataiye, Abu Huraira hoódde, "Aiyír, labbaik, aiyír, aiyír." Dhoóñr gorí hoiyé, dhoóñr gorí hoiyé de, maattú nara dhoóñr gorí awaz di hoiyé de, "Aiyír." Yíanolla bóli dilor mazé duk aigiyói goi, dilor mazé ki aigiyói goi, séla aigiyói goi. Maare át sai, mattú sai suma diyaré maare hoódde, "Ó ma, maf gorí do na." Kiyólla hobót, ki goijjó de? Hoódde, "Ó ma, aññí fissá hoiyúm ri." Eén hoi bazarot zai, boóut bosór zoma goijjíl de thiañ, gulam duwá kiní azad gorí félai Allalla. Hoódde, "Añár maar awazottú nara keén aññí dhoóñr awaz dilam. Híin aiyír hoiyé de éçe. Ek hoijja dile keén óibo ela?" Toi maare hoódde, "Ó ma, folana din añáre mataila de, ó Abu Huraira, aiyír, eén hoilam de aññí. Yían aññí dilottú buzái félai no farí de." Ya subhanallah, añárar waqaye alhamdulillah. Tóile ehón ulama ókkole masala ibáre behésot ané. Zodi maiyafua coriyan maiyafuar uore hélaf asé de óile, dóro nomás no foré de óile, ar zodi akhlaki honó masala asé de óile, baf hók de óile, maa hók de óile, tóile bou ibá sári féla foré. Lakin zodi bou hók de óile, dóro baf, yáni hór, bou ibár hór, fuar baf. Fuar bafe hoódde, añáttu sasa hodún asé. Maye hoódde, añáttu báiyain hodún asé, mou hodún asé. Tóile añár báiyaindóttu fuain asé. Hoódde tor bouwóttu hámaha tor mouto báiyain beggún loi mati za foribó, ín añára beggún ek guccí. Bouwó hoódde córiyotor hélaf. Íte mazé hále fori giyóla. Bouwóre yó zai bouwóre razi gorí no fare. Maare yó bafore yó zai maare bafore razi gorí no fare. Hoódde no, añára beggún ek gaiththá za foribó. Yían ekkán mesal dilam de bana. Tóile hoódde bou ibá sári féla, añárar hotá no fúne. Tóile ehón coriyan maiyafua ibár golot asé né? Maiyafua hoódde añí córiyot mutabek solir. Felan gom soler din. Honó oinno maiyafuaindór dilla no, baáz maiyafuain ó. Foóila corot de hondilla, forda táa foribó. Añí loiyaré, ó zamai, tor báiyain loiyaré, honó elakot nái, matbul nái. Kiyólla? Diyor loiyaré córiyotor mazé matán jaiz nái. Lekin maiyafua íba ítara górot zailé, íbar sasato báiyain óite, futo báiyain óite, hálato báiyain óite, muto báiyain óite, farailla báiyain óite, ezzone bad no de, beggún loi mate. Toi eçé zamairé zailé hoóde, añí diyor loi mati no fari. Mosala ki zuda gorí dibálla. Córiyotottú, córiyotoré muúntu di córiyotottú faida loibálla. No, gom hotá. Gom goríyaré córiyotottú faida loibálla no, bal córiyotoré faida goríbálla. Córiyotor faida añí hásil goríbálla. Córiyoti mutabek soli zaibálla. La góror mazé, wala zamairor mazé. Góror mazé óileyo forda hefazot gorón yián córiyot. Sasato báiyain, muto báiyain, futo báiyain, fordaye hoóde no, forda aiyó, forda fori táa foribó. Sasa guccá ói zogói, mu guccá ói zogói, ze guccá óibo, Allah guccá no. Toban adob loiyaré, akhlak loiyaré, razi yó gorá foribó ítarare, kiyólla ítara húnde hétolla. Toi Allaré yó razi raká foribó. Tóile zeéñtte naki góror mazé forda, biya gorí baade yó ítara górot forda, tóile maiyafua íba fak. Tóile héndilla maiyafua íbaré zodi sári felaito hoódde óile, No, no saijjó. Kiyólla maiyafuar honó duc nái. Tóile yián dui lombóror mosala. Tin lombóror mosala, sári baccór mazé mari dari saron. Awwalal maron doron. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, mara dóra no goijjó. Kiyólla mara dóra goré de hone hoi fare né góror mazé? Honó uggwá maincé añárar barik buli tare. Añí hondilla hoi fare né, añáre sino né? Okkú suar mari fakkara fela bari de boure hendilla. Hítare uggwá undur maitté hoilé dhora dhora. Undur uggwá hengiri mari. Uggwá undur maro na, thutti maro na. Thutti maille córiyotor mazé suwab. Óto suwab ín tuáñra logói. Ín añáttu thutti maitté mone añáttu dhor lage. Te bou mara fore ká dhor no lage? Íte yián hoi fare de, bilaire de no mari de, íte yián hoi fare de. Bou íba añáre no maribo. Añí maille nizam mari táibo de. Tóile nar uore át no tulibo de, yián añáttu biccác asé. Lekin íba zodi fes gori uldai do, yá yó maitté no zaito. Te bouwore maron córiyotor mazé jaiz nái, lekin bouwottu zamaindor hókor hefazot gora fore. Bal zamair hók beci boro. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, añí zodi honó insanore, añár córiyotor mazé honó maincé, honó uggwá maincóre sóida goron jaiz táito, maiyafuaindore zamaindilla sóida goitté hoitam, zamaindor hendilla hók. Lekin hendilla hók ói baade yó maron jaiz nái. Te maribo de hone? Bahadure no. Hóde mare de ajize. Wallahi ajize baade oinno maincé no mare. Ajiz mani, añí hotát no farir íbar loi. Hotát no farir mani, añí buzái no farir, añáttu hoitó saidde yián. Añár bútore fonná nái, añár bútore elóm nái, añár bútore somaj nái, añár bútore insaf nái, añár bútore ar zonottú ekkán hotá fúniyaré cóndane juab diya fore de ín nái. Añí to fadda, añí afandi. Te íba hotá hoór, añí no farir íbar loi, íbar hotá loi no farir, ki gora forer? Át estemal gora forer. Te uggwá maiyafuar loi hotár mazé no faron, tuáñr górot asé de maiyafua, tuáñr bou, te tuáñr endilla fácil, tuáñr fácil duniyait asé ná? Tuñí en fácil de mone mone en barik buli no buijjó. Ar zone hoóde, "Wallah, maiyafuaindóre tuáñra no sino." Zeén gom óibo, rok ekkána beha táke. Hoóde zeén niki kuñror les beha, suañr diri beha. Tuñí duniyar maiyafuain beggún biya goijjó niki, tuñí endilla hotá hoibálla? Tuñí duniyar maiyafuain beggún biya goijjó, biya no goró. Ói de goró tuñí biya goijjó de íbar buzle ere tuñí yián boyan dór. Zendilla niki baáz maiyafuainde hoóde, beçaindor hotá no hoiyó na, thiañ faile mottol ene bou ar gó tuwa de. Bou íba yó, maiyafua íba yó, duniyar beçain beggún biya goijjé niki? Maincór tobiyot beggún hoitó. Hoto zonottú lake lake thiañ, uggwá bou íba loi ere táki giyói. Hono hórafit no za, hono burait no za. Ar hoto zonottú thiañ edún nai, hozza gorí ere biya gorí felaiyé. Tóile beçain beggúnor tobiyot, hono maiyafua dóri hoi no faribó. Héndilla maiyafuaindór beggúnor tobiyot, hono beça uggwá dóri hoi no faribó. Kiyólla? Duniyar maiyafuain beggún ekzone biya gorí no fare. Héndilla maiyafuain de duniyar beçain beggún biya gorí no fare. Tóile ekzonor hotá ekzone am fam kaida gorí hoi felon, yián sóiyi no, yián golot. Tayyib, yar baade ehón ar motto aiccé Ibrahim alaihissalam. Ar motto aiccé ar fuare lot loiyé, fuaye barraya gorer. Barraya gorer mani añárar eçe. Yián tamam Arobi hotá fasih. Holom munna goron ibáre hoóde barraya. Yá yó Ismail alaihissalame ki gorer de? Firor ziyán niki hola asé, munna gorer, barraya gorer. Tóile fuaye baf deikké, bafe fua deikké, hondilla gorí ere istekbal goribo ekzonore ekzone. Hoóde yián ahéri misal. Yar baade hoóde, ya Ismail, Allah yiáre amor goijjé de, e zaga yiánor mazé ekkán gór banibálla. Añáre sáat dibi né, modot goribi né? Hoóde, ó bazi, modot gorim, sáat dibi. Tóile Allah tabaraka wa taala añáráre fúnar. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات، وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. Hoóde, ya Ibrahim, añí tuáñre maincór uore imam banaiyum. Yani, ya Ibrahim, tuáñr endilla monzilot, zeén niki nuwas foré de maincór muúntu uggwá imam táke, imame ziyán goré manúic beggúne yían gorí za. Tuáñr héndilla monzilot, Tóile Ibrahime hoódde, قال ومن ذريتي. Ó Allah, añár fuaindóre yó dona. قال لا ينال عهدي الظالمين. Ya Ibrahim, añí e ham zalem ólore nodi. Tuáñr fuain beggún gom óibo de endilla honó córot nái. Tuáñr fuain mani, tuáñr fuain, tuáñr natiyain, tuáñr natir natiyain. Tóile Abu zailla, hoto zailla, farailla zailla ól. Hín zodi Ibrahim alaihissalamor nosolot. Tóile beggúlun zodi are mumin, beggúlun zodi bála héndilla dua magi do, tóile yián kaida hélaf óito. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. واتخذوا من مقام إبراهيم، واتخذوا من مقام إبراهيم. واتخذوا mani óiye de, zedde niki Mokka fata óiye, nuwas honnán duaiyóre foijjó, nobiye to Mokka Córifor mazé tákkil de foóila, Mokka wala mucrik de hé zamanat nuwas foitto de kibla Baitul Makdis tákkil. Nuwas foitto de Hajar al Aswad ar Ruknul Yamanir dormiyane yót aiyóre nuwas foitto. Kiyólla? Yót nuwas foille Baitul Makdis muúmikka. Uttoror mazé yián Baitullar fisót aiyóre foille, yiáno foitto, uáno foitto muúntu. Ehón to Mokka kibla óiye. Kiyán duaiyóre foijjum, náki honnántu foijjum? Te Allaye hoódde ek keratot, واتخذوا مقام إبراهيم or fisali foro, yián imamor zaga bano. Ar ek keratot hoódde واتخذوا, hítara banaiyóre fora cúru gorí félaiye. Toba yiáno mocuwara, Hozorot Umar rodiyallahu anhu, tañr mocuwara. Te Allaye hoódde, añí hoiyí de, ya Ibrahim, ya Ismail, Baitullah yián bano. Etekaf foibo de manúic íbaye zaga fafán. Hétolla Mokka Córifor mazé etekaf boinna, etekafor niyote zaile hámaha zaga fa. Endilla erom zama bori zagói toó zaga fa. Nuwas foroinna, tuwaf goróinna, iínolla Mokka Córifor mazé Baitullah yián bano. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا. Ó Allah, Mokka Córiforé aman fara bano. وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. Ó Allah, Mokka Córifor bútore iman ainné de mumin manúic ólore tuñí rizik do. Ya Allah, Ibrahim alaihissalam yián ki hoódde diya? Muminore háliga rizik do, ya Allah. Kiyólla muminore hoódde de, sáda goittó en hoódde, ya Allah, añár fuziyan dóri añár zaga do hoiyóre Allaye ki hoiyé? Ya Ibrahim, añí zalem ólore nodi, yani kafer ólore hé mortaba nodi. Yá yó kafer baáir ói zaibo buli Ibrahime sobok loi félaiye. Bana mumin olla dua magedde, hán Allah, rizik Allah. Tóile Allaye hoódde, ومن كفر, hoódde Mokka Córifot kafer asé de óileyo añí rizik di zaiyum. Mokka Córifot kafer tái fare niki? Ehón filhal, wokte halir mazé Mokka Córifot kafer tái fare né? Allaye to hoódde, يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. E bosór baade kafer ól, mucrik ól, ín najas, nafak ól. Najasot itará Mokkar heromor hududor bútore goli no fare hon. Toi ehón Allaye hoódde, ومن كفر, hatta kafer ólore añí rizik di zaiyum. Baz ulama ókkole hoóde, naam, Ibrahim aláihis salamor zobanar dile na, añárar nobi Muhammad sallallahu aláihi wasallam Mokka fotá gore fán. Kafer dekkíl Mokka Córifor bútore. Ehón kafer nái. Óine? Boijjali gorédde, jaduali gorédde, hoto dhoilla burai hórafi gorédde, nuwas dua no forédde, ín musolman né, sóiyi musolman né? Bal boiddo, jadugor, jadugor zaide musolman né kafer? Mokka Córif uggwá to jadugor nái. Muda muda fade héndilla ó hálot ói giyé hon. E jadugor za, itare lot maile holla haçi félaiyo, kiyólla ite musolman no. Tuñí haçiba de no, hókumotor gosá diba de, hókumote haçibo de. Hite kafer, kengori kafer de. Allaye hoóde ite kafer de. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. Jadugor ól kafer ól. Allar hókum, Kuranor fáisala. Ite musolman kuwalok, kalma fori dahok. Ite musolman no. Musolman maiyafuain biya goronor hók nái. Kiyólla jadu gore de etolla. Jadu loiyaré oinno sis loi forok, sai añí jadu goijjar hotá hoijje. Boijjar no. Boijjar eçiyo kessú gura asé. Walakin jadu goijjar hotá hoijje, jadu goijje ite kafer. Toi biyar baade nuwas no fore de ite ka? Hoduggún alem ókkole hoóde ze niki nuwas no forer, mosjidor iyót boi zai, ite musolman no, ite kafer, itar bou sára ói giyói, moille itolla janaza no foraiyó, musolmanor hoborot dofon no goraiyó. Kiyólla? Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, añárar adda kaferor dormiyane fáisala, namaz. Foijjé ite musolman, no fore ite kafer. Allaye hoódde arek zagat, فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. Kafere zodi Islam ainné de óile, baade nuwas foijjé de óile, bekkúne nuwas foijjé de óile, hoóde tuáñrar báiyain, musolman tuáñrar báiyain. Te nuwas no foré de óile ka, hoóde tuáñrar báiyain no, musolman no. Ite kalma foredde no ni? Hoóde nuwas no foré. Hétolla ó báiyain, beci boro hotá yián. Yar baade arekkán, zakat boro naki nuwas boro? Keén hoó báiyain ól murobbi ól, ki boro, nuwas boro naki zakat boro? Zakat hár musolmanor uore foroz no, faredde itar uore foroz de, nesab asé itar uore foroz de, lekin nesab nai de itar uore zakat foroz nai, tóile nuwas hár musolmanor uore foroz. Nuwas boro no, zakat olla buli zakat no de din loi Hozorot Abu Bokkor lorai goijjil né naki no goril? Hozorot Abu Bokkoror zobanat Hozorot Umor, Usman, Ali, boro boro sáhaba ól beggún táikkil. Lorai goijjé de ibar nam ki nam? Harbu mani'i az-zaka naki hurub al-murtaddin? Murtad mani Islamottu begiri zon goi. Lorair nam de Islamottu begiri goi de, taralla lorai goijjé de. Zakat no de taralla. Inore kafer buli hoi Hozorot Abu Bokkor fotowa diye. Te nuwas no fore de in keén óibo? Etolla añárar fuaindóre añára rasta zide, asól mace añára zide. Nuwas no foille ite musolman tái fare. Ite kafer no, háli bor kafer no. Aijjó musolman asé, hoile ite Allah inore lage de. Endilla manúic in beci faidar manúic ól. Aró hoiyó endilla hotá, en hoi de abbe nuwas no fori boi táke. Kiyólla? Tuñí hoór, añí hoór, idiye hoór, idiye hoór, ódiye bor kafer no, cóñço kafer. Tuñí hontú enni iba bor kafer de, cóñço kafer iba. Zakat no dile re kafer, bor kafer buli hoi, musolmanottu begiri giyói, kafer ói giyói buli hoi. Hozorot Abu Bokkore jihad goijjé, lorai goijjé, manúic de fathaiye, mujahid de fathaiye. Te aijja nuwas aró boro no ni? Nuwas loiyaré honó sis loi fuan no. Te nuwas no foredde ítare ke añára cúndor gorí musolman buli hoór, ador gorí ebbere. Aró cúndor gorí aré biya goríbo hoilé thiañ foicá asé de óile ebbere cúndor saiyóre basiyaré dil kiyólla thiañ foicá asé de tolla. Musolman de óile hámaha nuwas fori za foribo. Nuwas sára manúic iba musolman nái. Tóile Makka Córifor mazé kafer fa za né? Hétolla Allaye hoódde, ومن كفر, hatta kafer ólore añí Makka Córifot rizik diyum. Lekin hondilla kafer fa no za Makkat, hoódde mucrik. Hondilla mucírik? Hoódde but fúza goróinna, fattór sóida goróinna. Endilla hodún kafer ól asé de, beni de mucírik, boro mucírik, kafer, ibá fa no za. Ibáre goilto diya no za. ومن كفر فأمتعه قليلا. E kafer zaré Mokka Córifot bói hát de, hítare aññí kessú hábaiyum. ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. Kessú hábai baade jahannamor ikká thanim aññí tare. وإذ يرفع إبراهيم القواعد، وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل. Hozorot Ibrahim aláihissalam loiyaré Ismail aláihissalam loi Baitullah baner. Añárar fohór en hoi baner ni? Balke en hoór, ربنا تقبل منا. Ó Allah re Allah, tuñí añárattú kobul gorí lo. إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. Ó Allah, tuñí añáráre hók musolman bano, ya Allah. Añárar fuzzíyaindóttu hodúnoré, beggúnoré no, beggúnoré hoilé, añárar nosol beggún musolman banon hoilé, tajawuz goijjé fán no bóle. Hoódde, ya Allah, añárar nosolottú yó basi loiyaré tuñí musolman ól banaiyó. Hétolla Allah e duaré kobul gorí loi. وأرنا مناسكنا. Ó Allah, hózor ham, ebadotor ham tuñí dahái diyó añáráre. Ó Allah, tuñí daháiyoré añáráre ham goráiyo. Añára zodi tuáñr dahá sára gorí de óile ham cúndor no óibo, sóiyi no óibo. Tóile añára ki gorí mela? Añáráre hone dahái dibo? Añára hone giyán hoi farim né, ó Allah, añáráre ham dahái diyo, hoi farim né? Naam, hoi farim. Kiyólla? Kuran Córif asé de no, Allah dahái diye de no ham. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis Córif asé de no. Mon zokká ebadot gorí añára, mon zokká nuwas fori, mon zokká ruza rakí, náki Kuran mutabek gorí? Baz maincé Romzanor mazé azan di féle íte hát táki. Ki? Hoódde hamot hoban hái fare. Hone hoiyé tora hamot hoban hái fare din? Hoódde añára ei honna foijjá manúic, bana háliya tuáñra foijjó de niki? Ya subhanallah. Tóile aññí Allah, وأرنا مناسكنا hoilam né, ó Allah, tuñí dahái diyo añáre en hoilam né, náki aññí dahái di diya Allah en hoilam? Añár mon zokká gorí de ebadot, náki Allah dahá diye Allah cíkka gorí de? Allah dahá diye Allah cíkka óile Kuranor dahá diye fua no foribo. Añár mon zokká kessú aní faribo. Taban, aññí zodi onoráre ekkán sual goille guccá no óiba deri. Ehón añárar decótte manúic ól góre góre bolat lagaiyé. Eçé Mokka Córifot, Jidda Córifot, góror mazé bolat no laga, saramik lagaiyé, hoto dhoilla cúndor de faik ól lagaiyé, batti ól lagaiyé, óine? Kiyólla lagaiyé de decór mazé no táikke. Ín kiyólla lagaiyé hoilé ki juab diba? Decór mazé bac, bera, héndilla eçé no goró, eçé tuáñra eto dhoilla no zaiba, eto dhoilla bumbatti, eto dhoilla bolat ól, eto dhoilla kicani ól, ín kiyólla lagaiyó? En hoilé tuñí ki juab diba? Tuñí hoibá de ze sual gorí tare, ó bái, tui 5 tikka sual no hos falla, en hoibá. Duniyai torokki ói giyói, manúic beggúne endilla tiañ hóros gorí górore cúndor gorér. Tóile aññí bodolilam deri, decót nai buliyaré eçé asé, eçé no goittám nen. Há, tóile ehón sual aiyér ekkán. Decót no goró de ham eçé gorí faro, duniyabi ham de tolla. Decór mazé hodún ebadot sóiyi no óile eçé tuáñra ezzone sóiyi buli hoór, ín kiyá no manor? Dinor yián kiyá no manor? Duniyar yián to mainno, torokki ói giyói duniya yián hoór. Ehón billahi aññí tuáñrare sual goille, hók sual. Elóm decót zendilla fúnnila, Mokka Córifot, eçé Saudi Arabot foódde elóm din yián fuar né? Forók nái? Eçé elóm saf noór? Saf gorí loon no for, Kuran Córif cúndor gorí buzíto fursot no for. Tóile óite fare hodún mosala añárar eçé honó aib hoiddé no, alhamdulillah. Añárar decór mazé Allah tabaraka wa taalar Borhot, Allar toufik, Allar rohámot. Alhamdulillah, din yián loiyóre onora musolman keéngorí eçé mori zaiyum, din yián keéngorí eçé Bormát dofon goráiyum, en hoiyóre eçé aibiyé goi de, onora eçé no aitá buli, añára eçé Mokka Córif, Jidda Córif, Modina Córif, kessú Córif no dekítam. Tóile onorár ehsáni beci asé, onorár rahámot beci asé, Allar rahámot baade. Tóile alhamdulillah, dinor dorod, mahábbot añárar koumottú beci asé. Lakin eçé zeddúr foóñsi faijjí ri, eçé ehón torokki ódde noni, dekídde noni, sáf ódde, bodoli né ai, náki decót tákan hamen hoi boi raikké, yián juab nizor gá nize diyo. Añáre yián horíbo juab. وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك. Taban, añí ekkán hotá sual gorí na. Nomazor mosala zettó niki hoiyí, ziyán niki át tuli nomaz foron ziyán. Taban, át tuli nomaz foron, át no tuli nomaz foron, ki mosala yián? Hoi fari, aksar maincé hoité fare, yiánor wajá ki yián hoibó de yián. Bos ekkán bodolar cisolla ainné de bos. Át no tuli nomaz foijjé de tar nomaz sóiyi. Át tuli nomaz foijjé de manúic íbar nomaz sóiyi. Incáallah, dhor nái. Lakin át tuli nomaz foijjé de manúic íbaye sunnot mutabek foijjé, Rosul sallallahu alaihi wasallame fori zai. Baaz alem ókkole hoó de, tui át no tuli foijjíl de ni, endilla uggúa riwayot asé. Toi endilla uggúa asé dolil. 20 asé, 100 asé, át tuli nomaz foijjé de yián. Toi endilla goijjíl, endilla goijjíl. Toi tuñí ekkán dorika bori arekkán kairi de felaiyó. Gór to toliso goijjó, rongó maijjó, seramikó lagaiyó, kecániyo lagaiyó, no ze hoyó lagaiyó, torokki mazé giyó. Nomazor mazé át tulon yián hoó de nomazor cúndor. Zeén niki ekzone góror mazé nila mosjidor mazé sal diyé, endilla sal diyé. Ar zone héçe jibs lagaiyé. Jibs no dile hone yián sal no hoibó né? Jibs lagaiyé, cúndor lage hon. Ar zone héçe nojafa lagaiyé. Ki goijjé de? Saloré cúndor goijjé de. No goijjé faitto. Onen, lekin 10 zone gorí zar, añí kiyá no goittám en no hoó. Te nomazor cúndor yián, át tulon yián. Hono tuñí ebbe dinottu baár ói zor goi de héndilla yián no. Ar ze nomaz át tuler, rukut zaibar cót, rukut uçíbar cót, híba hono arek mazhab fara giyé goi, arek dhilla ói giyé goi, héndilla yián no. Bele yián nomazor cúndor. Rosul sallallahu alaihi wasallame gorí zar. Aksar hádisor mazé, te no tulódde óile yó faror, lekin tulódde óile zendilla niki jibs tibs no lagaile yó faror, jibs lagaile yó faror. Honnán fosón goró. Ikká yó faror, ikká yó faror. Lekin yián sunnot, nobi beci gorí zar. Tóile bála no ór yala. Yián onorar yián hottá hoó kena masala yián. Baade hoó de Hozorot Ibrahim aláihis salame, ربنا وابعث فيهم رسولا منهم. Ó Allah re Allah, Mokkar bútottu uggúa Mokkalla, fura zobinolla rosul bair gorí do na, ya Allah. يتلو عليهم آياتك. Kuran telawot gorí funaibálla. Kuran foribó no, telawot goríbo ká hoiyé? Wallahi, telawotor beci tasir asé. Yián onorar gá, nizor gá nize, sualo nizolla, juabo nizolla. Hono uggúa maincé onorar muúntu zodi boyan goré de óile Kuran telawot gorí aré, au ende hotá, Kuranor ende hotá hoó fán gorí fori zaigói. Duniyar mazé forok táke, Kuran telawot goillé iman ekkán ar mumkin jozbot no aiyé. Tóile يتلو عليهم آياتك. Ya Allah, tuáñr nobiye Kuran telawot gorí funaibó de, hare, kafer ólinore. Tóile añára musolmanore telawot gorí funaito no sai ehón. Ya Allah, yián ekkán sual. Baade hondilla, ويعلمهم الكتاب والحكمة. Baade din cíkaibo, Kuran buzaibo, age telawot fori funo kiyólla, moza aiyé fán. ويزكيهم. Din cíkaile, hikmot cíkaile, Kuran cíkaile, tóile manúic íba fak ói faribó. Yáni hórafin eri di félaibo, toba gorí félaibo, tóile manúic íba bála rikká aibó, guná maf ói zaiboi. إنك أنت العزيز الحكيم. Dua ibá maiggé de Hozorot Ibrahim aláihis salame hoótte. Hoótte maiggé dua ibá. Dua kobul goijjé Allaye hoótte, 1000 bosór baade añárar nobi Muhammad sallallahu aláihi wasallam baári. Tóile aññí loi tuñí loi eggúa dua maigí, "Ó Allah, añáre kam gán tojdiz gorai do, ó Allah, añár fañs kuthán tojdiz gorai do, ó Allah, añáttu ekká musibot óiye de, musibot gán tuñí hálas gorí do." Dua hobul no ótok gorí, keéngorí añára? Ya Allah, edún magilam, Héramot zai magilam, Modinat zai magilam, háni háni magilam. Toóu Allaye kobul no goilló. Tóggoi dua ibá eri di félar no hoó. Ya Allah, en no hoiyó. Dua zodi Allaye aijja kobul no goré de óile, háilla asé, fóoru asé, muúntu háyat asé. Hozorot Ibrahim aláihissalam en adoijja eggúa nobi. Dua magi zail de hoóñtte Allaye dua kobul goré de hoó házar bosór baade. Hoó házar bosór in hísab nái. Hé 2000 bosór baade añárar nobi Muhammad sallallahu aláihi wasallam. Tóile ekkán sual cúrur mazé zikir gora zail, sualor mazé ehón ahérit aiyé. Thaim fúrai zargói de Allah honnán. Ibrahim aláihissalame Baitullah foóila banaiyé de náki yar age Baitullah baindá tákkil? Duwá juab. Duwá koul ulama ólor. Baaz ulama óle hoó de, Baitullar baani foóila Hozorot Adam aláihissalam loi firista ól loi. Fura zobinor mazé manúic nuwas no foijjé de héndilla no. Foóila firista óle banaiyé Hozorot Adam aláihissalam fúañti. Toi yar baade tákkil tákkil ile Nuh aláihissalamor zobanat tuwanor mazé Baitullah báñgi. Ibrahim aláihissalame arammottú baindé. Dolil hoçé? Dolil de asé ziín niki foóila zikir gora zail. Fuaré de fuar maáre eri zaibar cómot Baitullar ikká óiyaré dua maigge tóile Baitullah tákkil de no ni. Báñgi zokón tákkil de no ni. E fua ibáye hoóde ekkán Allar gór baníbo, yáni Allar gór asé de no ni. Ibrahim aláihissalame hoóde, "Ó Allah, añár fuaré eri zargói de, tuáñr muharram hurmotor góror iyót." Tóile gór tákkil de no ni. Allaye hoóde arek zagat, وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت. Ibá faisala juab. Hoóde aññí Ibrahim aláihissalamoré góror zaga dahá diyí de. Góror zaga. Tóile gór tákkil, báñgi ói ehón zaga asé. Zaga yían aññí dahá diyí, Ibrahim aláihissalam iyót bainné. Halas? Ibá uggúa koul. Dui lombor koul, ar hodún ulama óle hoóde no, Ibrahime bainné de gór yían, Ibrahimor age Baitullah no tákkil. Toi dolil hoçé? Zibá niki hádis zikir gora zail, essá agottú Buhári Córifor hádis ibá. Ibrahim aláihissalam iyót fua aní aijjé, toi Rosul sallallahu aláihi wasallam ottu zeéñtte niki sual goijjé, "Ya Rosulallah, foóila mosjid zobinor mazé boinné de honnán?" Hoóde Mokkár yían. Baitullah yían foóila mosjid zobinor uore. Tóile yar baade honnán? Hoóde Mosjide Aksa, Baitul Makdis. Toi ya Rosulallah, dormiyane ho bosór? Yían de Mokkár yían boni baade ho bosór baade Baitul Makdis boinné de? Hoóde 40 bosór baade. Tóile Ibrahim aláihissalame bani baade, fi'lan 40 bosór baade Yakub aláihissalame Baitul Makdis bana cúru goijjé. Tóile hoóde hádis ibáye juab dede, Buhári Córifor hádis. Enne Ibrahim aláihissalam foóila bani. Toi yar age juab ín keéngorí diba? Baitullar ikká óiye, "Ó Allah, tuáñr hurmotor góror iyót fua eri zargói," juab keéngorí diba? Hoóde Baitullar ikká óiye mani Baitullah iyót óibo de yían. Zeén niki ekzone bíça ekkán kinné, bíça kini aré mugabiloré aní aré hoóde iyót gurfa banabi, gurfat nom banabi, iyót mojlis banabi, iyót sala banabi, iyót hammam banabi, aré kessú nái, meçir uore dahá didde. Iyót endilla goríbi mani ín tákkil de né, hoóde nái. Yá yó héndilla hoóde. Iyót Baitullar ikká óiye mani Baitullah óibo de zagar ikká óiye de. Tuáñr hurmotor góror iyót eri zargói de fua mani, tuáñr hurmotor gór bonibó de iyót añár fuaré eri zargói de. Tóile hodún ulama óle hoóde Ibrahim aláihissalam foóila bani, ar hodún ulama óle hoóde Adam aláihissalam ar firista ól foóila bani. Zibá niki mofsali juab buli hoilam, ibá kaannu icára dede, wallahu a'lam. Ennu Ibrahim aláihissalam icára dede hondilla, ennu Ibrahimor age Baitullah yían tákkil. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت. Ibrahimor age góror zaga dahá di. Tóile wallahu a'lam, honnán sóiyi beci, honnán bála beci. Hodún ulama óle endilla hoiyé, ar hodún ulama óle endilla hoiyé. Aiyédde haftar mazé incá Allah nihayet kissot Ibrahim aláihissalam, fuaré kurbani di féla de yían, kurbani dibolla aiyé de yían, ar gorba ólor hóbor hondilla, incá Allah, Allah toufik dile aiyédde beci bare. نهاية القصة هذا والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.